Ашьапылампыл маҷ азы А-Мобаил ахраҿа ахыркәшара акыр аинтерес аҵаны имҩаԥысит. Уахь имҩахыҵыз зегьы ирзыԥшын ашәаҳәарақәа, акәашарақәа, ашьапылампыл абзиабаҩцәа ракәзар, аҳамҭақәа. Ахәмаррақәа хацыркын акомандақәа Казбеки А-Мобаили реицлабраала, урҭ ахԥатәи аҭыԥ азы еиндаҭлон. Раԥхьатәи ампыл амба иҭанаршәит акоманда Казбек, аха ирыцыхәмаруаз А-Мобаил акоманда ашьапылампыласыҩцәа хьаҵрак ҟамҵакәа ахәмарра иацырҵеит, уимоу, иагьрылдыршеит 3-2 ҳәа аиааира агара. Аҭыԥ хада зеицлабуан Гәылрыԥшьи Амшын Еиқәа афымцамчи ркомандақәа. Ахәмаррақәа хыркәшахеит 3-1 ҳәа Гәылрыԥшьаа риааирала. Дара роуп А-Мобаил ахьтәы храҿа згазгьы. А-Мобаил ахраҿа ашьапылампыл маҷ азы еиҿкаауижьҭеи сынтәа хәышықәса ҵит. Арҭ ахәышықәса рыла атурнир аҿар ҭбааит, зхы алазырхәо акомандақәа рхыԥхьаӡара еиҳа ирацәахеит. Ҳара уи даара ҳаигәырӷьоит, избан акәзар, иарбанзаалак аспорт хкы еснагь ихәарҭоуп, еиҳарак аҿар рзын. Убри аҟнытә аиубилеитә турнир аҿы ҳара иҳархиеит ашьапылампыл абзиабаҩцәа зегьы рзын еиуеиԥшым аҳамҭақәа. А-Мобаил ахәбатәи ахраҿа азы еиндаҭлон ҳтәыла зегьы аҟынтәи 32 команда. Иазгәаҭатәуп атурнир ҿыцрас ишалагалаз аринахыс ахраҿа аиааира зго акомандақәа рахь аиҭаҵра. Амра Зарандиаԥҳа, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.